Iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Makalinong butag dagiti kay kayo ngay mulam iti higit ti bangkag badang. Uwin nga raw, bumasit ti mamulaan, tan natinungan ay. Uray ko man no agbunga iti prutas dagiti mulam. Saan magtamahugan ni? Nanyang iti kayo? Saan mat nga agbunga? Mausar mo dagita akayaw. Ngamawan mo't ti mabangkag. Apay no mangilako ka no addamayat agumatang. Ayun sa padasa nga ilakaw, no damayat agumatang itinaragadi akayaw. Wan man taawan pa'y mo't malako amulat ah. Imbagla pa kairanudan mo dagita kay kayaw. Na kayo mati masabat ka, tatabadaw. Nakapalinong kayo ka din itinuang yaw. Ay kutwada, tani aldaw mo tan. Apay, kapay lagi palinong aya. Imbaga, no saan nga gal-al-al ginuang mau. At dadakla kayo dya asidig tinang iwaywayak. Inaklaan kita ay tamang nagpuli pa kat saan na makalinaw. Ay wag gayan. Ada ka diyan mo, magumatang iti kayaw. Kayaw? Abay, aglako ka iti kayaw. Huwag ko mga raw. No saan ka daragadyan, tapno nangingina ti paglakwak iti tabla. Sa bagay, ngayon sakbay ngagpukan kayo iti kayaw. Yung kayo pa'y mangala iti permit yaw, ngagpukan kayaw. Anya, mulak ti kayaw, dagak ti nakaimulaan na. Kan bibisak ti daga, itatakayat kung tagpukan, mangalak pa lang mat iti permit. Day tamit nga ron tilintag. Imbag di sumurot kayaw, ngam ti aglabsing kayaw. Ay kalukwan day takwaraw. Imay da kaya tinulungan da kita, idi nagmula. Ay salbag da ki dia. Itatapukan da, makibiyang da. Agrub-rubwat ka mag, papanam. Nadamag kaw, dilaklako da asikan han at chinsaw. Inamang kitain no mabalin pa'y. Pag chinsom ka dagiti kayo ta? Ay kaduna, tapno nangingina mo't lang, ti paglakwan no naragaday. Saan ka di ang maiparit ti agragadi iti kayaw? Dahita nga ro, ti pakasurunak. No agmula, awan, dagita aman nakibiyag. Ngam ita nga agpukan na kaun, umay da makibiyangay. Ay sinalbag ki diya. Yalaam iti permate tapno saan ka madaksan. No mangala iti permate, adamanan mabayadan, kasta kaday. At daya librita, mabayadan amin. Dahita ti kuna, didak tinulungan ang nagmula. Ngam makibiyang dakidain, iti nagpanugak no pukanay. Chinsumat day taawit mo paray. Apay, anya ti panagkita maya paray. Ken na mga no ibagam manay, naparit ti maadaan iti chinsaw. Ginatang ko day toy, segunda manaw paray. Ay, sana siya ti mangibagbaga, no di kat paglintagan, nga yalaan iti permit ti chinsaw. Ay, salbag ki di day talintag. Iparit na mula amin ay. Pagsayaatan tayo mati ibagbaga ti lintag. Anya, pagsayaatan paray. Pagsayaatan ka di day ta. Pagbayadan dak no pukanag ti bukod ko amula. Iti bukod ko adaga. Abibisak pa'y paray. Ay, di ka makaawat. Yalam ki di ti permit day ta chinsaw, ta ginatang mo ngarod ako nam asikanhan. Ken saan ka abas tagpukan iti kayo, tama ipare. At dapay mo permit na niya naggatangak paray. San pa'y mga expired ti permit na? Sa maysa, kayok ti pukanag paray. San na kayo ti sabalay? Uray ada permit ti chinsaw. Yalam ti permit ti kayo apukanam. Ay nagaduka permit na kitang ngay. Enteng, apay anak karupanget ka sumungad. Dadya, pare badong. Saan ang makaawat? Ay, sigud mo't nga rod asaan ang makaawat ni Pari Badong. Pilpilitik nga ron nga awatan, hindi na mo't maawatan. Masurunak ah. No asino ti makaawat, iso ti agpasensya, kunada nga rod. Ay, huwag man langan. No, saan la ko maalakay ka, tinapis ka. Ay, di ka man inteng. Eh, Tapisamkit din, di kumparem. uray, lipatan minti pa nagkumpare mi ano kasi ti ugali na. Ay, mabalin ayamat. Uray anya ti ugali ti kumparem, ta kumparem lata. Ay, diyak kaya ti pa nagras-rason na. Maganita tabadong agpukan kano iti kayo na kagawad.
Masapol ang mga la iti permit na diti barangay, sakbay ang mapan ijay ili ang mga lamat iti permit na. Dayta matimbagakan kwa na. Ang inggaraw naman ang tikin na pilisupo na. Ay, kanayon la kontrabida ni Kabadong. Ipatang naman ti madi arason na. Pilosopo alaklakayan, nalaeng arumasaon. Nusan la kumalaklakayan ay nakaraman kanya. Di ka man kwarong, Ah, tapisam kat laklakayan ngam sika. Kamangalay ti permit, ti barangay hall. Ibagam, tamay salaan, ti pukanay. May sakadila ang akayo ti pukanam. Iso ti aramatag a permit, iti panagpukan ko iti kayaw. Anya ti kayat mo asawan. Aramatem ti may sa permit para iti adu akayo. Ay katanya pa ngay. Hadamot permit. Masiriban da dagitan. Nasirsiribak ng isuda, tuyan. Ay di ka man aramid iti may kaniwasi ka ba daw? Tapay ko ma, kumula mo dagita kayaw. Apay nga yalangay, iti permit. Day tanga rod ti pagalagadan. Inimplementar dalaeng. Ay, masurunak lang iti dayta patakaran. Adulamay. Mulak nga ron. Noan niya ti kayat kung aramidan iti mulak. Akit isua. Ay agtal na ka man ba daw? Natorturayak. Tasyak ka nga ron. Tiyakin mula. saan ka di amay salang timbaga ni nanatuyang apukanin da akayaw kagawad? Hewan mo't, apay aya. Iti napanak nagpalinong itinuanggaw. Adumat ti pinukan na akayaw. Ay, inggaraw nga rod manan ni Kabadong ti madi nga aramid na no kasta. Madamang agragragadi jay. Ay, una yan. Ay, ada mo inala na permit. Mabalin na ti agpukan. Ngam tinailan at iti permit na. Kat may salang ti pukanin na akayaw. Ngam adumat ti pinukan na akayaw ang kain. Anya? Ado ti pinukan na kunam. Unang ka. Ay. Imbag no awan ti umay mang tiliw ken kuana. Kat mangagda ti ungor ti chinsuna. Salbag da dya pari badong. Kasanon no da umay nga agpaiso adiin at. Ay, mangiram-raman ti awanan ba eh. Adda ka di may gimatang kadagiti rin agadi makayaw. Ay, adun tuyang. Iso nga yung kagumatangan. Iti naimas amasida. Iilay. Anya ayati kayat mo asidaan. Ay, katamumutin ati paborito kasidaan. Nayunam, tigatangan. Tadain nalak akasinublat kong agragaday. Nasaya at mat no dakadwam. Tapno na dardaras amalpas day taragragadyam. Ado pa itiragad dyan, may. Ado nga min tinagurder iti tabla. Pagpatarimaan da kano iti balay da. Ado nga rod ti paglakwam ano kasta. Ay katimbag la pakairanudan mo't iti mulak akayo ah. Pukaanag ki di amin na nakayaw iti turod. Mangibati kamot imbagla a pangalaan iti pagsungrog ti sangana. Imbag la ti sanga ti kayo ah. Taado ti mapido di tarubayan. Ado kanumat ti pinukan ni Pari Badong. Idinto tamay sala ang tinailanad ijay permit na. Ay pasensyaan yun ni Badong kumaray. Saan kumot ang mabagbagan? Tidakas na. No adda makasipot nga empleyado ti DNR. Ay naspakan Imbagak day taken ko na. Angam kuna namit nga dakanumot ten permit nga nalak. Na, ay madanagan ni Enteng. Tama nga no dakas ti ibo nga ti inaramid ni Pari Badong. Ipapilit na jay rason na. Amula na kanumot. Kandaga na tinakaimulaan ti kayaw. Ay, sapay ko matawan dakas nga ibo nga ti aramid na. Ay nabadong, madanagan da kapitan kan maribanang, no adda ka numadi nga ibo nga ti panangpukan mo kadagiti kayo ijay turaw. Ay umapal da laeng. Tamidyo adun tinaglakwat. Day talaki din ti apapalan da. Ay kanya nga rong ngay. Apay nga rong atilay bagbagada ngay. Kayok mo yung pinukang kaw. Kumaano kukuha da? Kukwam nga agpaisaw, ngem adda dagiti proseso a masurawt. Masapol a sumurot kamot Ay didak isuraw tamok ter aramidag. Ay, jakamukan ka. Nakurang kan sa talaga iti panakaawat. Isuda ti sana makawawat. Kayok pakibiyangan da kiday. Bibiyangan kaya ti kukuha da. Good morning, kukumaray.
Adda ka di baro amadamag? Ay, marituyang. Nabayag basit adi kay napnapan ije bangkag yu ah. Adun sa ngamin ti kwartayaw. Di mo ngamin mapanagarado ni Badungkaw. Awan pa'y mulaan may. Ado nga minti kwartayo. Iso adi na pa'y masangot ti mapanagarado ako na. Ay namaray, dayjay akinabayag na ay katbasitan na. Nalakamot amagastos ti kwarta. Ay, gimatang kayo pa itidakkel at TV yaw. Nadadaal ngamin jay sigud at TV may. Iso agimatang kami iti baro kukumaray. Wun ah, at dalakit di maigata. Ay, adda ka no sumungad a bagyo inteng. Sapay napigsa ka no. Ay, un nga rod. Masapol nga isagana man ti evacuation center para kadagiti agkamang ijay. Wun ah, nang runa dagiti adda iti nababaa pasad. Kan dagiti adda iti asidog ti waeg. Sigurado nga dumanan kasapulan iti tulaw. Masapol nga ibagam ka dagiti kakadwam nga opisyalis nga agsagana da amin. Pati dagiti tanod. Tumulong naman. No naman ti mapasamak. Ay katwin ah, inteng. Narigatan no sakay lagunay no addan ti bagyaw. Isa pa'y kumata sa bali ti pagnaan ti bagyo. Ay na, nagpigsamot tanday to abagyo ba daw? Lagkabon namot ti bubong ti balay ta. Ay, bungunan ta iti kaputi ti tibay. Kanda do mga importantay. Tamapantan iti evacuation sintay. Alang road, pag tinulungan ta abungunan, kalpasan na, mapantan ija evacuation center. Ay, wait. Imbaga saan ang mabasa dagiti mapanawan ta. Iso abungunan ta na imbag iti kaputay. Pagrurutapon ta ti bungun na, bareng saan ang mabasa kat saan ang madadaal. Wait. Sayang pa'y dagito no madadaal na. Kagat-gatang tapay mga raw. Sapay kumaata saan, pakalaglagipan ka dagiti naglakwam iti tabla. Mala, agawaan ta ka raw. Tintan, iti evacuation center. Ay imbag ta nakaumay kayo maray. Nagpigsa ti todo kan angin. Saan kami kumanga umay dituyon, Maray? No saan amalmalkab ti bubungan ti balaymay? Ay, ado man ti madadaal na daytoy abagyaw. Sapay kumata saan amadadaal dagiti appliances a binungun mi iti silupin ni balaymay. Sigurado ang maikat ti bubungan ti balaymay. Mabasa dagiti adda iti unag. Imbag dagiti appliances, tamabalin asukatan. Angam da kayo ngay. Ay, tinasken. Safe kayo kan ni Pari Badong. Mare. Ay, nagmalasin na dya apagyaw. Nargahay mo dya turad. Nagaburanan ta kakaysuna at haluntan. Ah, nagaburan ko nam. Ado ka da tinaigabaor. Ay, adua. Ba't-bato pa'y tinaigabaor. Saan na mabalin ang mulahan, bay? Ay kasanutang arod itan ba daw? Awanan ti talunan ta. Pati dagiti kay kayo nagragasan na rin nagaday. Naigabur da amin ni Jay. Kaawatan alim mo kay tidaga idinapukan dagiti kay kayaw. Iso anarga ay, kat iti pa'y talon ta tinakaigaburan na. Ay, sayang at talaga ti talon. Uray ko ma, no sana nagdadakkel abat bato tinaigabar. Tapno mabalin lata amulaan. Agam saan, Mike? Ay, sayang ti talon mo ang nagaburan pa rin. Nakitang idinapanak nagiwayway iti inuang. Nakitam gayang paray. Ay, masayangan ak unay. Ay, maawatam siguro ita. No, apay nga iparit da amapukan kuma. No, mabalit, nagiti kay kayaw. Ta iso timang protektar iti turturod ken bambantay. Ay, paray. No kumata nang ibati ka iti kayaw, di mo pinukan amin. Mabalin asaan anarga ay iti turod anang gabor iti talon mao. Apay analiday kasimang pag. Kaslamo, narba ti lubong mo. Ay, agpaisap timbaga ni pare inteng tuyan. No kumanagtung palak iti imbaga na, asaan ko apukanan amin na kay kayo yeturad, saan kumaanagaburan ti talon ta. Saan ka di nga imbagak mo laang kan kadayta? Ngam dinak mo dengdenggang.
Ay, sakmut lang tinagsagrap. Iti madi nga inaramid ka, tuyang. Ay natatabadong. Di ba nagpukan kadagiti kayo, kat mangitunda iti saan anasayaan. Iso ngay dyan tayo ti agpukan kadagiti kayo. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Kapitan Enteng! Anak-wanang, pasaway da tataba daw kan nanatuyang. Awan ka no ti kabuteng da. Anya manen ti kalukuan nga aramid ang dagita nga gasawa. Ni nanatuyang, makisugsugal ka dagiti kukumari na at chismusa. Ni mo tataba daw, danugan na latan ti asino man ang masabat na no kasta mabartag. Sapay awan nga rod ni Kapitan. Ay, iso nga rod nga awang ka no ti kabuteng da. Dagiti mat kagawad apadak. Si madot damoten nga aramid ang ti trabaho da. Iso nga addan nga awan kabuteng da. Ay, naglastog ka! Kwa, jak lumaban, tatabadong. Kunamlan na sino ka, magmag na! Ay, gusto detan tataba daw. Nay, apay abagaan na kiti kasta. Kaya't kung aruti dumano kiti tao. Awan mo ti basol na ken ka, apay adanugan. Talagang awang basol ko. Lumabasak lang, mat. Kaya't mau, tasi kati danugan, kuarag. Ha? Isa ka chip tanaw ti danugan? Ay, uray pa'y si kati chip tanaw. Saan kakabutang? Nini. Apay ngay alayatan nakmatain. Agdin nanog tano kaya't mau. Dak kayat. Takrot ka magama, chip tanaw. Marituyang, nagsapa ka man arumwar. Adda pa na, Papanam ngay. di ta abagatan. Isardeng mo kuman ti makisugal, Maray. Na, asino ka mang ibaga kanyak iti kasta? May sakalaang mat akagawad. Ibagbagak nga rod ken ka, iti nasaya at awagas. Tapno agkikin na awatan tayaw. Ay, oray saan tayong agkikinaawatan? Ay, isaan na kasta, Maray. Mapanak makisugal. Awan ti makalapad kanyak. No kayak mo di sumurod ka mag, irikap mo da tamabang bangkrap apir sinam, tao may kan makisugal. Hoy, sika! Ha? Siyak, tatabadong. Wayne, sika! Umasinag ka man dito ayan ka. Apay ka di tatabadong. Anay Anay ko! Apay sinipat nakmatlatan. Anya ti basol ko. Anay, nagsakit. Diyak Anay. kaya't na ito pa nagrup-rupan. Ha? Apay ti pa nagrup-rupak, tatabadong. Agrup-rupa ka, bakays. Ha? Si ka lang arudan ti agrup-rupa abakas. Nita, sumungbat ka pa like. Anay ko manan! Anay, sinipatak manan! Ay, may kadwa na ito yan! Ang sinumbangir na pingping mo, tapno maasawaan. Ay, maditikas tangar aramidam, tatabadong. Basta kalatan sumipat nga, uray awan mat basol ti tao ken ka. Ireklamo ka! Pangireklamo ang ngay, kawang maninting batingtang. Ay, unan niya. Iso nga umasinag ka man pa dito, tasipateng kamay. Ay, gusto mat na. Mapanak man langan. Maruam ka mat na sumipatlatan. Chip, tangay awan ni Kapitan. Si kalangan ti pangipulungak iti inaramid ni tatabadong kanyak. Ha? Anya tinaramid na ken ka? Kita amat ato'y agsumbangir apingping ko. Nay, adamot nagmarka aramay di tapingping mo, laman. Asino ngay ti balasang anang sipat ken ka? Ay,
Sa nabalasang tinangsipat kanyak, Chip, ni Tata Badong. Anya! Sinipat na ka ni Tata Badong. Wen, Chip, nagsakit o. Ay, talaga nagsakit day ta, ah. Apay, anya ti basol mo ken kuana, laman. Awan met ti basol ko. 5 basak laang. Hindi kuan, inayaban nak. Imasidagak met. Kapag asidag ko, sinipat na kadagos. Ay, naglokon ni Tata Badong. Saan ka no amabutang tawan ni Kapitan? Sa nabalay, laman. At damot ni kagawad kuanang. Agreklamo ka ken kuana. Nagadulakit din ayat reklamo ang maaawat ko kontra ka ni Kabadong. Pudno namin areklamo ang makadandanon ken ka, kagawad kuanang. Mamati ak kadagita a reklamo da. Talagamot ngamin analastog ni Tata Badong. Tawan ni Uncle ko akabuteng na. Apay, di nak nga takabutang. Apay kumakabuteng na ka ngay kagawad. Saan na kamin tupay akabuteng at anod? Kata sino ngay ngarot yung mga disiplina kenkwana diti barangay. Niuray tayon akin ni Uncle Kao. Ay sana mabalain. Ado pa ti maperhuisyo gapo kenkwana. Anya ngay nga ti aramidan tayo kagawad. Mang panunod tayo itinasken nga aramidon tayo. Nangaba ka kiti sugal maray. Aya, iso matlagay ang mga agduplupyas ti kwarta di tabulsam. Ay, jak ngarud amaw no sa dino ti pangiduli na kaun. Ornosam di tabulsam, tapno saan ama pukaw. Igolpit ka no iti arak kung ni badung kaw. Ay, saan mo kumaunay apa inuman iti arak ni Badung Mau? Amom no makainom, lumastog. Saan mo't amaray? Kaya't naadanugan amin a tao ang makita na. Pagpraktisan na lang mo't ita. Ay, madimot ati kasta. Mala, irwar mo jay ado nga arak, tabayada. Ay, sana kun ngaglaklako iti arak. Bayada? Anya ka kiti na ya. Empasardang ni Kapitan ti panaglako iti arak. Sigay, tama pa na ngarod gumatang dita sa bali at tersina. Ngamnay, adda pagpatinggaan ti panaginom iti arak. Saan ngagpatpatnag? Nagkunamay. Ordinansa ti barangay. Ay na, adulahamin day tanga ordinansa. Nagturad ni Tata Badong, Chip. Amok ngamnasken anaturturad tayo ngam isaw. Saan mo't nga raud? Tada tayo mo't ti mabutang. Nagkuna mabutang tayo. Saan mo akabutang? Saan? Naturidak. Kas katurad ni Uncle Kao. Kat no idi namin siya na nagsango kayo. Uray ka latim maray. Sino matilastog anang istoryakan kay tinayta? Nakita. Idi inasitgan na ka kat linayatan na ka. Timmaray ka adagaws. Nasken nga adda kabutang ni Tata Badong. Datayo atano tinaskan nakabutang na. Iso aron bang lang agbalin tayo anaturad. Naguray ka dyan Ipok kaukuman. Kwarog naturad! Kwarog naturad! Kwarog naturad! Anya mo't kagawan. Saan kami anakaturog idirabi? Gaputa nagpatpatnag ang nagiinom dagiti kaaruba mi. Ammo kaon ti dakdakamatem. Asino kumapay ngay no saan ada tatabadong. Gaputa ado ti kwartada nagpatpatnag dan ang nagiinom. Bagbagaan nyo matidaa. Awan ngaminan ni Kapitan Colt. Apay, ni Kapitan lang ayat yadda karbangan namang bagbaga kadakwada. Saan mo't kit day? Adda kayo mat akakagawad. Apay ngay, ta saan nyo akabailan abagbagaan ida. Anya ngay ti serbiyo anabutusan ng opisyal iti barangay. No saan nyo ang mabagbagaan datatabadong. Naturedak! Naturedak! Naturedak met! Naturedak met! Naturedak! Naturedak! Mas naturturedak! Mas naturturedak! Shakti ka tuturedan! Shakti ka tuturedan! Ha? Sikati katuturedan, Chip? Katuan, mate. Ay, kunak no siyak. Sakitan! Tistingan taman nga ron ti kinatured mo.
No talagamot lang as sikat ti katuturudan, lumabas kanto man di balay da tatabadong. Sige, sana ka mabutang. Ipanagnag ka asyak ti katuturudan. Marituya, mapan ka manen makisugal. Apay aya, ibagam manain adakas ti makisugal, abawal dito'y barangay. Agkumarita, iso akayat ka abagbagaan. Ammo kun ti bagam. Balakadan ka tadyak kayat maisagmak ka. Apay kumaamay sagmakak. Tiliwan dagiti pulis dagiti agsugsugal, Maray. Kasano kumaamamwanda. I-report mi kadakwada ta iso dati umay agtilew. Oho, kumarinak, i-report na kidan. Iso nga ron nga ibagbagakon kan ka nga isardeng mon ti makisugal. Tauray kumari ka, i-report ka do adar aramidem amaday. Oho, tumarayak, ano dadagiti pulais? Agtrabaho ka nga min iti legal Saan aday ta makisugsugal ti aramidem? Ay namaray, may mayat ati makisugal. Agtugtugaw ka laang ijay ang makikatkatawa. Hinton kwan na nga bakan. Aw, dinagmayat. Kabadong, Apay Maray, andalaang kayat ko nga ibagakan ka. anya da ita. Saan mo kumamot asubsubra anti aginom iti arak? At damit kwartak Maray, nga igatang kaw. Bagaan nakiday, nga sardeng kaw. Taagrik-reklamo dagiti kakarubayaw. Aha, danugag to pa'y amin dagita karo ba may? Apay, anya tirik reklamo daya Maray. Nagtatagari kayo kano no agiinom kayo di tabalayaw. Saan da makaturag? Ay kit anusan da. Apay ngamin na makikaro ba da? Kan adapay naawat ko a reklamaw. Nay, nagadaw na reklamo da ita. Dumanog kan sumipat kakanulatan kadagiti aglabas. Way, ta naglalastog da. Saan aga po taawan ni Kapitan kat aramidam ti kay kayat mo? Apay ko man no, aramidag amin na kay kayat ko Maray. At damang lapit kanya. Iso nga rod abagbagaan ka. Isardeng mo. Mamati ngay magking kakagawad. Hanya ko mati maramidam no kaya't ko ti dumanaw. Nakakita ak motlangay, ti si patay kindanugay. Ni kwaraw, dahi ta nakadumaw, ngagsilsilpaw, di ta waiting shed. Asigak man, kabuting nakay. Hay! Kwaraw! Aw, apa ang itatabadaw? Makasipsipatak kay! Aps! Nasipaw ko ti imam, amang sipat ko may tipingping ka. Nagpartak ka na ng sipawiti makwaraw. Aw, apay asipaten nak, anya ti basol ka. Awan ti basol mau, kaya't ka lang asipatayin. Madimot ati kasta. Danugan ka man lang yan. Aps! Nakalisiak. Ay, saan ka mabutang kanya, kwarag? Siyak nga rod itan ti katuturan dito'y kabildatan. Kabutang kakitdain. Kaano ka pa yan nagbalin na naturide? Italang tatabadaw. Ha? Kasapulang nagbalinak ang naturide. Isungay ta, ikang kay ti pagnak mamam. Anay, nagtiniritin mo ba ti makwarag? Anay, nagsakit na. Tatabadaw! Agan anay ka man. Ay, anay. Aw, John, sino ita ti katuturan? Ay, talaga si Kachip? Naturid ka? Gusto na. Ay, sana ka lumaban. Iba tanti makwaraw. Nagsakay. Ay, di mo to kulon na. Umay ko reklamo ni Kwarog, Maray. Apay, anya ti inaramid kan ka ni Kwarog. Agasim ngay. Tiniritir na ti imak, Maray. Nasakit. Ay, kinasakit Uray ala nagpukaw. Ay, nagsakit na talaga, Maray. Amumot gayam ti masaktan. Ha? Kastamat laang tirik na dagiti pinaspasakitam. Dagiti dinandanog kan sinipsipat mo, ngawan gapgapuna. Apay, di mo pa ayaban ni Kwarog, Maray. Dusain nyo kumamit Hagasang may tipanang tiritir na itimak. Trabaho dati mang disiplina kadagiti pasaway abo marangay. Isungag nakam kayon. Ha? At the pulis? Apay na kita pulis, Maray. Umay datiliwan dagiti agsusugal. Ay, nituyang kaw. Ay, sus, delikado nituyang kaw.
Ay, mare kwa nang, ay istay kagawad kwa ng gayam. Apay nga oras siya katiniliw na giti pulays. Agsugsugal kamot ita. Ibagambutan ka da kwada at awaya-wayaan da kaun. Idi pa ilang amen a binagbagaan ka nga isardeng mo ti agsugal. Ngam di nakmadenggan. Oh, anya nga ita. Oh, agsangsangit ka. Isardeng kunti ang sugal maray. Promise, isardeng ka. Ay na toyang kentata badong. Agaramid kayo itinasayaat. Tapno agsayaat mat tibiyakyo. Ala sigay! Ditang tinagdibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para itiradyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Junren. May sapay asagot kada kayo di NPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan. Kapitan Enteng! Anday, hilimtig ti sakak. Ay, kimaruman ang arthritis ko. Ay, day tangamin kahit. Tadi mo ammo ti aganad. Dagiti iparparit ti doktor akanam. Kanam matlata. Kasano adyak ka na ka nag-iimas mit. Nang runa ti papaitan tinwang ken baka. Ay, inteng aya. Kasano ang maimbagan ta arthritis mo? No di mo mat ipangag ti balakat ti doktor kan ka. Ay, tulungan nakman. Ay, kasapulan ang mga anak iti agas. No iso ti kasapulan ang mga agas iti daytoy asakit ang marikrik nak. Anay! Sige agsagana ka nga road. Ta ipakita ka manen iti doktor. Nalpas mo't lang ti check up mo inteng. Urayan nakbit ditoy, tay nakgumatang iti inrese tadang nga agas mo. Ay uwan, alang nga rod. Sige. Nay, si kamot gayam day ta paray. Paray, ada ka man dito ospital. Wait, ta follow up check up kumot ita. Nagtrangkaso akmo din na minsan paray. Sige ngay, anya ti sakit mo paray. Ay, arthritis nga rod. Agsaksakit ti sakak ken imak. Ay sus, delikado dayton paray. Delikado mo't nga. Adayo pa iti bagis. Apay, iti ko na maunatak. Si kamot. Kunaknuan niya ti ibagam. Day talagayam. Mala, ingkay jayan pare. Ato'y dagiti agas mo. Kalpasan ti pandangan mo. Agtumar ka. Ay, agyamanak kaano nga tama imbaganak? Ay, agimbag kan tulat ta. Tinasken, surutem dagiti balakad ti doktor kan ka. Anya itayan ti balakad nan? Sana kanong agsitsida iti papaitan? Ken liklikak ti uminom iti arak? Wen, saan laday ta? Liklikam ti agsida iti karni ti baboy. Nang runa iti karni ti manok. Wenno amin nga dapayak na. Anya? Ay, sapay dagita ti paborito. Ay. Di pa'y kat kumutong adi na oras. Ay kat anusam no kayat mo ti agimbag. Nay, medyo umumpusan tadakalabok sityo hanggang. Di ka man nagkatawa. Takay lalaklao na ti dakil abuksit ko. Di mo lang amin amaw. Ti usar na dayta. Anya? Amam, uriwan makukwarta mataw. No, makita dakil ti buksit mo kat ayos. Aw? Agbado ka lang iti branded. Ken boots, pantalon, polo, chalikaw. Ken siyempre, branded akalugong. Asus. Kabainda ka na.
ipagarupdan, asi kakat may sa abak ng wano asinsado ataw. Aya, Agam no kasla ka ni pare bado nga nagkutaw, nga kasla malnures tilangan ha. Ay, wala ah. Pulusmet, adi da kapansinan. yay. Awanay, tuyan. Umumpos itan, tidak kalaboksay ni parinteng. Ha? Nasayat mo da. Tapno awanay, ti paglaslastog na kanya. Sang kaibaga na kiday, nakasla ka numalnures, iti da ito'y alangak. Ay ure kasto'y lang tilangak, napigsak pa, tuyan. Ay kat ibagam akin ni Kapitan, saan asyak? Anya? Ayawan pa'y ganas mo ti makisarsarita, iti kasking ka. Saan ko adamdamagan ti buksit ni Kapitan? Kasta din, ti umay mo ibagbaga kanya. Ayunay mo da, tuyan. Killjoy ka may tuyang. Ay, panawang ka man lagay. Oy, badawng! Amom nga saksakit ni Kapitan, kastakit din, ti mapan mo ibagbaga. Maditi kasta! Umayak man nagpalamiis dito isang wanan ti Tersina, mare. Pamrayak nga guray iti mabalin ko ak istorya. Anya, Maburi nga ngamin, ni Balay. Nga wan kays istorya. Kat ni Mari tuyang ngay, di isaw ti kasarsarita. Ay, awan day jay, mare. Buring nga kasarsarita. Di na mo ti makibagay. Ah, Kasla daw urayam dito tersina ni kagawad ko na paribadaw. Nay, eksakto pare. Agur-urayak iti ka istorya. Ah, Kat si kamay, ti dimday. anya? Wen, mabit lang ah. Tagurdera man, iti pagsangwan ta. Ah, ay na, mayat ah. Ay, di tati kay kayat ko para. Eh, naibustan ti arakan pulutan, pare. Bagan lang, pare. No, kurang mo pa. Tagurdera pa. Ure kasto ti panaglang-langak, pare. Tapno mo ma. Adamot latan na wadwad a kwarta. Sagpaminsan. Alaman, may sapay nga arakan pulutan. Papaitan, pare. Kinapuno na. Agtumtumarak pala iti agas ko ita. Kung natin doktor aliklikak ti arakan karne. Ang panagriknak. Agkapsudak no jak uminom kan agsida iti karne. Agpadatan na pare. Siya, agtumtumarak mo ti agas ka. Sa bali, ti sakit ka. Sa nakas iti sakit mo pare. anya tinanggagaw. Agpada kayo matlagay ang mga adaan na yun na kan agtumtumar iti agas. Ngam, umininom kayo iti ara. Ay, di kagdanag, mare. Saan kami ang maunat dito isang wanan tistor mo? Ah. Kung ngagpeso kagawad ko nang. Nalakit din. Agawid kayo, tanabartek kayo. ay nainteng kas kalaubing agpampanunot iti kastangar aramidem. Ammom nga agag-agas ka. Iparit ti doktor ti arak ken karniken ka. Ngem napan kayo kit din naginom ken ni pari badong iti tersena ni marikuanag. Naminsan laang bet. Saan bet akanayon? Ay, uray pay. Anyat serbi dagiti gatgatangag anangina nga agas mo. No di mo matong palantibilin ti doktor. Ay, uston. Saan ang maulit ba na? Ay, rombang laag. Anya, pinagpulutan kan pinainom mo ni Kapitan iti arak. Ket amom lang arudan ang maiparit day taken kuana. Ay na, mismo ani parenteng tinang ibaga. Adayo pa'y ka na, iti bagay, ang maunat dagit sa ka na. Anya, Dakis to mga minta dalita utak mo to yan. Adayo pa'y mapasamak na itakada kami, kani parenteng, tapno mom. kasla kayat mo paikit din nga dadakas ang mapasamak kin ni Kapitan iti kasjengin haramid mo. Ay, saan mo ta? Nya, kalaki din na ya. Ay isarden nyo day tangar aramiden yaw. Tulungan nyo met at ibagbagiyaw, tapno umimbag ti sakit yaw. Ay na, banang. Kibaro man ang arthritis kon.
Kaslan ada kiti sakit nan. Ay, hanay ko. Dayta itang ti bagbagakken kay day. Kuna ti doktor aliklik ang pailang ti uminom iti arak ken agpulutan iti karne. Ang natangken met ti ulom. Anya ngay ita. Ay, pangaasim mo na. Ipanak di ospital tanay. Ay, jak kayak ti maunat. Anay ko, anay. Anya ti mapasmasama kanday. Ha? Napingagan anay na ang kail. Ay, apag isaw, taada kamutan kuarog. Ay, ipantan ni uncle mo, ija ospital. Ha? Ay. Kimarumanan ti an na yun na. Ay, natangken tumot ngamin ti ulo na. Paray, Eh, kumusta ka niya? Da magkuha si mangpit kan manipod ito ospital. Iso ngay mayak. thank you Ta malagip nak abinisita urekas kasano. Kas iti sigud manen pare. Agtumarak manen kadagiti agas ka. Tadi, kimaro mo tirik-rik na ako nasakit ko. Jaski mo day ta sakit mo pare. Taramidon pare. Tapno maminpinsan na may katisakimaw. Agtumar ka iti talaw. Uno upat at tableta say. Aya! Una, kasta taramidon pare. Tapno tumayab day ta sakit na maririk na. Wunsa nga agpaiso Anya ti pangibaunan nyo kanya kang kail. Ingka gumatang iti agas ko di butika. Ang amnay, di mo ibagbaga ni antim Ha? Sige. Makamu kayo ang kail. Gumata ka no iti agas. Ngamjak ibagbaga kinyantay. Kwarog, Ha? kandi mo ipagpakita ka ni antim. Ha? Saktulatan ti pangyawatam. Intindi. Unang kail. Nagtumarkan kadagiti agas mo. Oh, apay akas lang nakigtot ka, nakakita kanya. Kuha, awan. Awan dungo. Anya dayta, nagadumeten anagawangan dagiti agas mo? Ibas basurak met adagos dagiti nagawangan ti agas mo. Ay na! Ay inteng! Kuha. Ibagam ti pudno. Mano at tabletas ti agas ti tinumar mo ita abigat? Di ka aglibak! Upat na tabletas idi malamkalman. Kan talo mo ti tinumar ka ita. Inaramid ko dahi ta atap no maikat adagos ti marikrik na kasakit. Anya! Kumusta ka ngay pare? Mayata, interik na. Inaramid mo mutlaag, tinsorokin ka. Mayatan. Naikatan namin pinsan ti marikrik na kasakit. Kung nagtumagking ka pare, ay tinasayat. Uminom tamanan iti arak. Kakaisuna, nagranata man nandito tersina ni Marikwanan. Wala. Naskan amamin tinarko ti langat ti buksit ka. Kita am na, medyo umpas. Nakayat nga umpas. Ay nabadaw. Intaray kanumet dakwarog kan maribanang ni Kapitan ija ospital. Anya, kit no nakasarsaran ta ni parenteng, nagsango kami lang, hindi na minsan nga gininom iti arak. Isumet lagayam akim marumanan at isakit na. Ay unay kan ayabadaw, awan pa'y mati panangyali kakam iti kumparaym. Kasanaw no dadakas ama pasamakan kwa na. Ay, awan ti mapasamak king kuha na. Nagmunay Tinasayaat, ingkakitaan ni Kapitan. Wain, bayab, tamapanak to, ije balayda, intong rumwar, ije ospital. Kanyate ko na ti Dr. Banang. Ay, inteng. Naapektaran ka no ti daddo mga organ ti bageng. Anya? Gapo dayta itinalabos apa nagtumtumar mo iti agas. Ay, sikan tumot nga may. Salbag na dya pare ba dong? Insuro na day ta kanyang. Tagaya made. Ay, imbes amay salaang asakit ti anayam. Ang nanayunan gapo iti araramidam. Ay, no saan ang maagasan ti sugat iti unag ti kinarakaram. Ay,
ang mga nupot dundan. Anya? Saan mo ta? Diyak kayo! Nasayatan nakaawid kayo dito'y balayaw ang Kyle. Kumustan tirik nayaw. Ay, mayat. Nagasatak na nalaing kay doktor anang tamtaming kanya kahit naagasan ti an nayak. Nasayat nga rod no kastang Kyle. Agsubliman ti kinasarantayaw. Kapitan, Ah, imay kami kan ni Marituyang. Kumustaan da kayaw? Pudno day ta, Kapitan. Kat maragsakan kamay ta imimbag kayawn. ay, babayan iti asit na marswa. Dinak binaybayan mga kukumaray. Ay, umay kayo. Tadain sa ganan ni Banang apagsasangwan tay amerienda. Sakmat ita, ti sumublat nga may bumisita king kaparay. Maragsakan akmat naimbagan ka magaya mo paray. Di ka man nagisem-isem ta palpak ti insurom. Kung na mataluan no upat ti tumarak nga agas ko iti kada oras a pinagtumar ka. Tapos no may kat adagos ti sakit ko. Agam anya nga iti napasamak. Nanayunan pa iti sakit ko. Gapo iti insurom. Ay, sorry paray. Jak mo amo akas tagayam. Damot kit di basol ko ta nagtalakakin ka. Idinto ta saan kamot a doktor. Ay, Kapitan! Saan amaala iti pinartakan ti panagpaimbag iti sakit? Kasayaatan latang agpakonsulta ka iti doktor. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Eliasya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Putlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Abot-abot mo't to'y pagbilagan iti iray. Hay pangbuludak nga tanaya iti pagbilagan. Agbilagak kuma iti iray. At dansamot pagbilagan ni Kwarag. Yung kabasit buludin nila. Kasla mabainak mo't amapan bumulod. Ang mga nudinak pabuludan. Ay kating kapadasin No ipabulod na, di nasayaan. Nalata iturturod ko ti mapan bumulod. Aganos ka, tapisang-pisang mga raw ti pagbilagan. Imbag, inton makagatang ka. Nagriga lakit din ay atibiyag. Agbubulod da tao. Nakaumay kamot dito'y balay ka, nanatuyang. Anya ka titi may paikokan ka. Nagbilag ka maagayam iti iray kwarog. Umayak ko mabumulod iti pagbilagan. Pasensya ka ta nagbilagak mait. Awan nga minti bagas kaon. Nagbilagak ta inak to ipabayaw. Ay, anya nga road kat nagbilag ka mo't. Ala, ina nga rudan baraw. Ay, at pagbilagan ni kagawad ko ang nana. Isulangan ting kabuludan. Adda pagbilagan na. Kat awan mo't irik na. Saan mo't nga agtaltalon? No adda magatang na nga irek, ibilag na, sakbay nga ipabayo na. Kasta ka day. Sige nga raw, tainak man buludan, kwaraw. Papanamon, Mare. Naggapukan samot di tabalay ni Kwarog. Wan maray, mapan ko kumabuludan ti pagbilagan na iti iray, ngam nagbilag mo gayam. Jay ko mapagbilagak ti ipabulod ko ken ka. Ang nakarikap mo't kan balay may. Adangamin papanak. Imbagan ni Kwarog, ajay kanu pagbilagan ni Mari Kwanang. Wan Mare. Ada pagbilagan na. Awan nga minon bagas may, masapol nga ibilag pa'y tirek, sakbay nga ipabayaw.
May mayat metlaeng no maipas ni er. Nang runa no nakurang tibilag na. Sige nga rod, Mare. Mataktakan iti papanam. Ay, saan mutkit de, Maray? Maray, bumuludak man iti pagbilagam. Naa, nagbayag ka man nalon. Di ka pa'y nakagatang iti pagbilagam mo. Adda pagbilagak, Maray. Ngam iti agbilagak. But-but matgayam. Adi da itam nubot-bot. Narukupen. Saan abali at isublik mo lang ti pagbilagam inton maakas ko ti bilag ka. Pasensyakan. Ngam makumikumak. Diyak masango ang mapanbirokan. No sa dino ti ayan na. Mala, inangarudan no di mo kayat ngay pabulod, Maray. Gumatang kayo nga men iti pagbilagan yaw. Tapno di kay bumulbolo na kasta. Ayan na nga, iti binulod mo ang pagbilagan. Awan mo, tiimot mo. Nagbilag mo gayam ni Kwarog. Ni Maribanang adang amin na panan na iso adina na ipabulod. Nimot baak, di na kayat tig pabulod. Pay nga, adi na ipabulat. Gumatang takano iti bukod ta pagbilagan. Imbaga na day taking ka? Iso na ba inanak? Nagawid ka di na oras. Ay, hala, bayamon. So, di na kayat nga ipabulag. Kanyangay nga raw, kukuha na may. Kaslasaan kami nga kumaray. Saan aga puta kumarim ti may sa ataw? Kit nasaya at akanayon. At dalat tamadi akababalin na. Uray kumarim. Violet, saan ka di nga imay bimulod ni Marituyang kan ka? Saan mo't nga imay dito'y balay, nana? Anya ayati bulodan na kanaw? Bumulod kumakano ka ni Kwarog iti pagbilagan. Ang inusarmat ni Kwarog ti pagbilagan na. Napan siguro bimulod iti sa bali, Ay, nalabit akasta. Naamak asaan kano a pinabuludan ni Marikwanang. Ni, apay nga ita di na pinabuludan. Ay, kimaruman siguro ni Marikwanang. Adang agpay supakpakaron na no daduma. Ay, saan laeng ano daduma? Ay, numaminsan nagsuplada pa'y. Ay, kasi matani na natuyang. Anya nga tangay, ti makunana, tadida pinabuludan. Luto kami kadag iti kagayim ko iti igit ti karayan. Mabalin ka di abuludak di dakila kaldiram kagawad. Apay adito, iti pagbuludam. Ijayan ni uncle mo ati ing kapagbuludan. Ay, asidag nga rin di tao eh. Mapanak pa ilang ijay, kat agap apura kami kadag iti kakaduak. Uray agap apura kayaw, di ta kiramraman. Ginatang ko day jay nga aramatag, saan na para bulod. Isublimi, mate. Ay, ing ka bumulod iti sa balay. Alang araw, no di mo kaya agpabulaw. Won, di nakdisturbon, tadar aramida. Nagsubli ka, Mat Kwarog. Saan ka di ako namapan kayo kadagiti kakadwam ijay karayan? Ing kayo agkamal kunamsa. Wang, ngam nagsubli at tabuludig ti kaldiro yawan tay. Paglutuan min tunual daw. Ing kaalaan ijay kusina. Ay agpadigo kayon tumot no adda makamalan nyaw alamas. Ariglado antay. No lakit ado ti makamalan may. Ikanda kayo kinianggal. Ingkay nga rudan, bareng ado ti makamalan yaw. San minto nga ikan ni kagawad ko anang? Tadi nakat nga ipabulod ti kaldiro na. Nay, napan ka kadibimulod kan kwa na? Isutim mo na napanak. Ngam para kan kwa na kanulang di kaldiro na. San ka no para bulawd? Ay, nayan ni Mari Kwanang. Ay, liklikan dagiti kaaruba na no kasta ti aramiden na. Papanan niyo ko araw. At damit tugot yung kaldiraw. Burakan mi ti ramami di karayan. Kahit mo ti umay, tata. Apay, da kayo ti akin ramay, ti dakkel aramay, di karayan. Punta ta. Nakalagip kami amang burak. Umay ka ano kayat mao? Apay nga, asan nyo akadwan ni pare inteng? Sana makaumay, tadang amin meeting na iji ilay. Alay, taumaya mo nga raw.
Alaag tinalawa anit kaw, tara matin tayaw. Mayat sangag paiso tinit mo ata nalawa. Tingamin intugot mi anit kat basit lang. Way, kwarawg. Ala, tindak nga rod alay. Imbag ta inawis ni Kwarog ni Badong ko anapan mo't ijay karayan, maray. Ay, simurot ni Badong mo. Un maray, inala na pa'y ajay nalawa anet nga aramaten da. Sa bali mo tinala ni Kwarog ijay balay, tadjay dakkel a kaldirok. Saan ka nung amin nga impabulod ni Marikwanang ti kaldero na? Manipod pinabainan nak ni Marikwanang idibulbuludak ti pagbilagan na. Nadidigra ako na bumulod kun kwa na, maray. Iso nga rod nga imbaga ni Kwarog, adi na kanu padigwan ni Marikwanang, uray ado ti makamelanda. Ay uray siyak mo't Saan kumot akayat apadiguan? Imot mo nga main. Ang no ti maysa nga imot kat imutan. Kasla agpapada kayon nga imot. Makapadismaya mo nga minti aramid na, maray. Bayam amarik na na mo timparik na na tapno makaamiray. Naipalikmot tayaw, tinay, iti aglawlaw ti rama. Sapay ko ma, dado tinaglamang alamay, ti taon nagdagitinay, bunto na batbataw kan kay kayaw. San lang nga dahi titira mamay. At dapay di ta baba. Numalpas tayo ang maburak dahi tao tayo manan di ta baba. Paglaki din tayo nawis da, kwarawg. Una imbag ta nairana na sa lauda ka, di umay kami kuma dito'y karayan. Aglalaok ti makita nga anak ti lamas iti asidag. Ada bunaw, ada pa'y babasit nga udan. Bareng ada maala tayaw, ada dakkel nga udan, kwarawg. Dapay ko makiwot Ay nagmayatan ngay, makaala tayo iti kiwit ako na. Lakwan nakman iti mantika, mare. Agprito ako ma. Ngam awan mo't gaya mon mantika, may. Mabitla ang tamanga laak, maray. Ay, malagip ko gayam. Imay ka no bumulbulod ni Kwarog itay iti kalderom. Anya nga minti iluto da ije karayan aya. No plano dati ang picnic, ay di da iramraman ti kaldiraw. Ay, imay na inala ti kalderok ije balay. Imbagla apaglutuan da iti inapoy. Napanda nagkamal. Imbag kumamot no kargaan da iti lamus inton isuble da. Imbagamot kit din ni Kwarog akargaan da. Nulakot at damaala da. Ay kasta ka day. Uwin gayam. Mabitla ang taalaag di mantika agat gatagam. Oh, atoy. Ay, agyamanak mare. Inak nga rudan. Diyak na panunot nga agpaisaw. Impabulod ko kumadya kalderaw. Tapno ikandak mat no ada maala da. Dimot nga min imbaga ni Kwarog ang mapandaag kamal. Apay ngawan oray may sa atanod ijay barangay hol na. Ay, di da ka di imbagakan ka. Napanda Kwarog ijay karayan. Binurak da tiramada. Kakadwa na dagiti tanod. Uray ni pari badong. Ay, kasta ka din, nana. Imbagayo kumaa, amang ibingay damot no at da makalapan da. Imay nga rod inala ni Kwarog tay dakkel akalderok. Imbagak akargaan namot iti lamas. Ado kanukit itati udang ijay karayan, na imas nga aramiden a jumping salad. Ay, balaasang ka. Dayta, ti paglaingan da. Nang runakot manginom da. Jumping salad. Una na, naimas ti jumping salad. Nagado adadakkel nga udang tinaala tinit tayaw. Una yay. Ado pa'y tisaan tayo nakita di taon nagtinayt. Nakinrabaw pa'y lang da ito'y pag-alalaan tayo. Nakalaan ti alat kan kalderaw. Kay karga tayo, dagiti lamais. Kan udang. Ay na nagkataon. Ang tata, ang mga no agkurang kit di ati pangikan tayo. Ado ngamin tinagapon iti rama. Simbangpit siguro ni parinteng. Iyawag mo, tao may mangyag iti pangkabilan tayaw. Ang tata, mabit lang raw tinakawagan niyang kay.
Napanggayam nagkamulda kwarog na nabanang. Wen, Violet. Adada ita, ije karayan. Ay sigurado, ikanak ni close friend. Ngamin, saan anaimot day jay? Talaga saan, Violet? Kan may saan ka anaimot kan kwa na? Iso asaan na kamot nga imutan? Close friend kami ngamin, nana. Iso asaan mi nga imutan titong galmaysa? Kinapudno na. Idaada nagaram kanyak. Kat iso ti mang kilkilates. In-interview na anaimbag di lalaki. Kate? Kat sinurot na pa'y aji lalaki, nana. Aging gaan na amon na. Nagtatakaw ganyam day di lalaki. Aya! Wow, nana. Ay, nakaamamwam ngamin iti day di alalaki. Imay dito yung laundry shop ko, Nagkidaw iti danom. Iso a pinainom ko. Tagayam magtatakaw. Iso matlagayam nga agsubli-subli dito'y ayan ko. Ay, naimbag Taawan tinakaw na dito'y ayan mau. Awan nana. Ngamain, tunggal umay. Awagak adagos ni close friend ko araw. Kat umay matan. Isudan tagpatpatang. Violet, nagsubliak. Taada nakita kita'y abasket mo nga ada kalub na. Ay, wow, nana. Kagatgatang ko laang. Pangik-ikak iti tinapay. Tapno saan akalungon ti pusa? Ay, buludak man Kurang ka nung amin ti pangikanda kwarog iti lamas. Ay, wan nana. Alaan yung latan tabasket ko. Awan mo't kit di kargana Mapaninteng ije karayan. Ipan na dagiti pangikanda kwarog iti lamas. Ala bitbitem latan tabasket ko, nana. Wen, Violet. Ay na, naimas to ti sidaan tayaw. Ta presko, alamas. Syakton ti agluto iti bingay ni kwarog, nana. Ay, sana balay. Naimas ti luto. Wen ala, taalaak nga rudan tabasket mo. Tain na ko. Ijay tayo enti kalsada ang agbibingay. Ijay asidag ti tersina ni Marikuanang. Una, tayo nga agsisina mapan kadag iti babalay tayo, tata. Gumatang tayo umutin iti rekadaw. No kumata pinabuludan nak ninanakwa ng iti kaldiraw, di ka kumamat iti lamais. Saan tayo imut-mut nga main? No kasta, di mo ikan ni Marikuanang. Saan? Tapno may kan iti liksawn, amadi iti agim imaut. Sigurado nga uri ni Tuyang ka. Kat di na kayat nga ikan ni Marikuanang. Ta di na pinabuludan iday. Sana ga po imot tayaw, ngam kaya tayo lang nga makaamiris ni nanakwanang iti maday nga ramid na. Sa bagay, no sana maikan iti leksyon, saan may ngagbalbalew. Dahi tati kayat ka o mapasama, tataba daw. Ti makaamiris ni nanakwanang. Nay, adamot di tabalas yung ti kalsada da marituyang. Kabadong, kwarog, maribanang, kandag iti tanod. Anya nga iti nakabasket, nakakaldiraw, kas kada nakatimba. Ay na, nagado nga udang. Hiwot, bunog, Da- kanay, ay saus, Ha? agduduma lamang. Tuyang, Ha? umam nga agsida. Na, Wala, ikamangalan iti pangikanta. Kapingayin tayaon. Manatay katuman mo't jay kaaruba ta. Ngam saan ko nga ikan ti imot apaidang nagpabulaw. ha, Ado matin kabilyo iti kaldera, kwarog. Una antay. Ay na, Subalay, iti panang pabulod mo kada kami iti kaldiraw. ay nagmayatay. Kasta ti man nagpabulaw, maparaburan ako nada. Ngam na imaut, bayam dita. Ay, da, suga ko araw. Kukwa na lang ti kukwa na. Na. Kukwak man ti kukwak. ay, Inak man padigwan ti kaarubak. nabain na nakiti imbaga ni Marituyang. Apay nga agpaiso nga inimutak ida idi imay da bimulod. Ita, didak ikan iti nagado alamas a kinamulda. Sapay makasidsidaak pay met iti jampig salad. Ay, wan, inimutak ida. Iso nga ita, imutandak mat.
kwanang, no imot ka, imutan da kan tumat. Ala, sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Tunrem. May sabay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Idimutang kanyak ni Marituyang, pasaray inal daw nga umay nakpasyaran ije balay me. Angam itatag singira kon, jak metten makit kita. Ay na, agpadpadatan, Maray. Nah, adamot utang na kan ka. Saan laang adda? Ado ti utang na kanyak. Malaksid ka dagiti grocery, adapay cash nga utang na kanyak. Katno saan lang akas ti utang na kanyak, Mare. Uray bagas. Jak matan makit kita. Saanan alumablabas di ti tersinak. Adda siguro di tabalay da Ay lakit di aglemlemang, ilamlemangan na jay ado nga utang na. Ay so, sa awanan, Mare. Nabiktima na tan ni Kumarita Atuyang. Ay, basol tamat laang, Maray. Apay ngamin anagtalagtaan agos kan kwa Kinaasyak tumat ngamin. Ay, no apay ngamin anagbiit ta maasi kan kwa Ngam no pa nagbabaya daw, saan natan akasyan? Naumaakon nga sumungsungbiat kadagiti mang damdamag no sa dinuti balay ni Nanatuyang. Apay ayaan na umakan. Nag-ado ti agdamdamag. Dagiti agdil-deliver ti in order na ti online. No kasta, ado ti kwarta ni Nanatuyang, takanayon nga agurdar iti online. Nag-ado. Apay ngayon nga rod adi na matlangan mabayadan di utang na kanyak. Apay ado utang na ka, ship. Idi pa'y napalabas atawan di utang na kanyak. Agbayad mat kuman Nagsangpit man na, dagiti in-order mo, nagi online, Tuyang. Ay na, nagigidanda si Mang Pay. In-orderan na magkumanay, ti oray chinilas laeng. Oh, dilay bagbagam mag. Ano nga iti chinilas? Kino'y di pa ngay bagbagaking ka, nga orderan na iti chinilas kaw. Tanay, puto din na ito chinilas kaw. Mabalin pa'y mga usaran. Tila order, masaan mo't akasapulan. Anya asaan akasapulan na sasawam? Kaano ti in-order ko tay bato apagis-isaw? Bato apagis-isaw? Kino nagado di tayo kigay? Di nakman pagbirukan. Amom lang arudan ajak rumrumwar. Apay asaan ka na rumrumwar nga minaya? Apay paylaan ngay. Kat mabaling ko mati ag-order dito'y online. Jay kayat ko agatangan kat umay damot i-deliver dito'y balay. Kay, kasano nga yan, di pa nakichismis mo, kadagiti ko kumareng. Ay, naka-order ako na iti chismis nga antena. Iulik laang nga itali dita tuk-tuk ti balay. Mangag ko dagiti chismis dagiti kaaruba. Mangag ko pa yan ti chismis da kumarik abanang kan kumarik akwanang. Dagayam ti kastaitan na panawan. Iso adya kun rumwar pa, ay badong. Mainitan aklaan. Dito yaklatan balay. Agurderak-latan iti kayat kaw. Warog, makitkitam ka din ni Nanam Atuyang? Saan nga rodan tay? Ultimo an niniwan na, jak matan makitkita. Ay, apay nga taaya asaan sa mutan arom-romwar di tabalayda. Abayan tay, mailiw kan kini Kumari Matuyang. Singir kumadya utang na akwarta kan bagas. Ha? At daw utang na kan ka? Wain,
Kunana ide abayadan na adagos. Angem ita saan meten nga agparparag. Uy, kunak mo siya lang tinakautangan na. Ah, Uray gayam da kayaw. adamot utang nakan ka? Unantay, nabayag mo tinday dyan nga utang na kanya ka. Kaya't na asawan, ilamlam manganda tayo ang nakautangan na. Unsaan tay? Kabutang na ti masingir. Saan gayam anasaya at apautangan dayjay atuyang? Ay, kumarik pa'y mat nga rod. Sana bale, amukton inton maminsan. Badaw, anya ti makunam dito'y buok ka. Inya mo dahil tabuok mo. Kasla umok ti pilit. Nagsakay nung maisagid-sagid ito'y rumak. Panagkunam, ipakulot ko pa'y. Awanin na. Agrup-rupa kan nga lalyan, ipakulot mo pa'y. Na, ay mapanak ijay parlor ijay ilay. Nasken apapintasak to'y buok ka. Kasano ka makaruwar ngay. Kahit saan mo akaya tirumuar dito'y balay. Mangayab ka man kiday ti tricycle, tao may nakilugan dito'y balay. Ni kwarog ti ayabat. Ay sana ni kwarog ti ayabam. Diyak kaya ti aglugan iti tricycle na. Tapay ngay. Ay basta, diyak kayat ni kwaraw. Agayab ka iti sa balay, sana ni kwaraw. Kunak mo, jet tricycle ni kwarog ti kayat mga pagluganan na natuyang. Nagngina ti singir na. Saan to bay? Mang tagto pa ti discount. Ay san mo nga'y papilay, tadyak kayat apagluganan di tricycle ni kwaraw. Kat, pang ituludyak nga kanyayo. Ijay ilay, ijay parlaw. Ay, agpapukis ka na natuyang. Agpakulutak nga raw. Kulot nga ro diyata buok mo, agpakulot ka manan. Tinakman kun kontraan si katungan. Ti trabahaw, itulod na klaang ijay ilay. Saan atila damdamagam? Ala, ag-drive ka kiday. Ni nanatuyang jay intulot ko nga pasaheros ko, cheap. Ay, talaga alikliklikan na. Tamo na singiray. Kung namat nga di na kaya ti aglugan iti tricycle mo ta, nagninakanot singir mo. Imposible Di ko na makitay. Mabutang aglugan, tada utang na kanya. Ada man na agi-deliver ti order na. Ay, kasano nga ta masingir ko ni Nana Tuyang. Ay, nagmadi mo dahil tabuok mo tuyang. Kung na magkinggasan mo nga ipakpakulot. Kano napintas ka numod kung na dyan ang kulot kanyak ije parlaw. Saan mo abagay ti kulot? Si kalaang mo ti mangibagbagay ti kasta kanyak. Oray mapamudamagay, kadagiti kukumarem. Diyan nga ron kaya ti rumwar. Mas dawa mangking ka. Anyala ti rason mo aya, hapay adi mo kaya ti rumwar. Masadutak kunak manon. Sigud mo ti diya kanayon ka rumwar. Saan ka pa yan na maibalbalay? Anya nga'y ti maganab ko no rumwarak. Kun maysa, mayatan jay chismis antena nga intalik ijay tuktok ti balay. Mga kuaminen at chismis dagiti karo ba? Nakitak ni Marituyang. Ayan na. Imole di tatok-tok ti balay da idi na minsan ngal daw. Kasla damot basit nga antina nga intalina. Anya ngay nga taday jay. Antina siguro ti radyaw, tapno makangag iti radyaw. Ay, mapankon sa nga ron iwaragawag ija radyaw, nga agbayadan iti utang na. Mabalin amaray. Ay sumurot kamot marikwanang, tadamot utang na ken ka. Ang may mayat sano ibagata kan ni kabadong. Ay, wen anya. Kanayon mo't alumabas dito tersinak, no kasta mapan iji bangkag da. Ibagata latan kan kwa na. Ibagata abayadan ni Marito yang dagiti utang na kada tayaw. Kauan Ammo nga ta ni Pari Badong, anautangan na tayo ni Marito yang. Hoy, kabadong! Dumagas ka man pa dito tersinak. Tadala ang ibagakkan ka. Anya dahi tamaray? Madmadlaw mi ngamen ka ni Maribanang asaanan aromrumwar di tabalayaw ni Marituyang. Ay, jak man na muking kwa na. Masadot magkanon arumwar di sa balay.
Kaya nan, ti agigyan niyo nagtibalay, maray. Kasta ka day. Ay, kahit ingkay magkumusta na, maray. Saan mila ang ako mustaan? Singiran mi pay. Kanya, singirin niya. Ado kami anak kautangan na. Iso asingiran mi. Nabayag matanday nga utang na. Ay, jak amuday ta. Ada utang na kanyak, ada mo't utang na kan ni Maribanang, kan ada utang na kan ni Kwarog. Ay, nagkadun nga utang dagitan, maray. Ada utang na kwarta, ada utang na abagas, ada ka pa'y grocery. Ay, sakti mababay ni tiday tangan aramidan ni Tuyang. Ibagaman kan kwa na, nga umay pumasyar dito tersinak, tagbayad mo taon. Wan, maray, ibagak kingkwan na dayta. Tata ba daw? Anday bagakan ka. Apay ko, Arab. Nakita ka nagsarita kayo kinikagawad kwa nang di tatersina na. Wina, ta pinagtungtungan medyo utang ni Nana Matuyang kingkwan na. Damot utang kanyak ni nanatuyang. Sumagaya masan na kaya ti rumwar. Kansan na kaya ti aglugang kingka. Ay, likliklikan na ka talaga, tata ba daw? Malabayam, ti bagak to kingkwan na, abayadan nan di utang na kingka. Wan man tata ba daw, tanay? Nabayagan tayo nga utang na. Kasapulak mo ti kwarta. Timman aw di tatawad ni Marituyang. Kat, pinayapayan na ka? Maaramid na ayati kasta. Kada utang na kanyak. Ay, nakitak maray. Sabalin tibuok na. Ha? Anya sa balay? Kulot aper medyo buok na. Ha? Kahit anya nga rudin ngay tilangan na ita. Ay, kat panunutom laangan Ah. Nagalasan ngay tilangan ni Marituyang. Ad-adda abim makad. Ay, bakit lang arudan? Nakarkaro abim makay. Nagalas ko nakkan ka. Makitam laang ko ma ay nagkatawa ka man. Ay, ad-addan nga imalas tasaan nga agbayad iti utang na. Ay, imbes a pimintas, 5 adang. Kasta gayam, ti bagbagada iti likliko da. Uy-uyawon dak gayam, iti kastaunay. Ngay, Tuyang, anya ti dengdenggam dita. Nangagkwamain, apa nanguyaw da kanyak, dagita ako kumaray. Kasano nang ngigmaw? Jay chismis antinak ngay, kuno nagpigsa ti ala na day tanga antina. Anya ti imbagada kingka ngay. Ibagbagada jak kanubagay to'y buok ko ako law. Kitalaga mga san mo abagay. May sakamag. Kain adatin na amuak, amadi nga inaramid maw. Adak lang mo dito'y balay, ibagam nga dadakis ngay narabid ka. Apay, san adakis aya? Di imutang ka kadagiti ko kumarem. Ngam di ka mo ilagbayad ka nan. Nagkuna nga dotang ka. Saan kan nga aglibak, Tuyang? Amukod, no apay asan mo akayat ti rumwar dito'y balay. Kandi mo kayat nga aglugan dito tricycle ni Kwaraw. Perperjendak lang. Mamati ka mo't adagos. Hingga ka agbayad din. Nagadua pambarmaw. Order ka nga order, iyo online. Nagadugayam ti utang maw. Apay, di ka mabayan. Tamampay nga awantiin may nag-deliver ti order ni Nanatoyang. Inton bigat siguro Naibus kay dit kwarta na awanti pagbayad na. May busan na yan, matipinsyona daw. Ay, kita am ka di chip. Adi sumungan nga bakat. Sino nga dayta? Uy, Kulot matibok na. ay, ni Nanatoyang matdita. Ha? Iso dayta? Ay, nagalas mo tantilangan na. Uy. Di mo katawaan Tama nga noong tan na ka te 1/4. Ay, ureungtan na ka. Saan mat lang agbayad iti utang na. Apay, asino ti katkatawaam si Kakwaraw. Wan, iso na te katawa. Umayak ko mapayagbayad iti utang ko kan Kakwaraw. Ha? Ang agbabawi aksan, takat katawaan nakmag. Ay, agbayad kan? Ay, saan ka katawaan? Nalagsakak lang ta nakita ka. Bagay mo unay datakulaw, tabuok mao. Kasta ka day. Ay, bagay mo talaga. Oy, tungan, pasurutan na kamagtan na. Ay, una na. Podno dita, bagay mo. Kaskala artista ngay. Aya. Oh, ha?
Mano amin jay bayadakan ka nga utang ka, kwaraw. Sige, ibaga mo, Chip. Ne, marituya. Sigamat gayam day ta. Ay, kunak no agsinger manen. Umay ko ki di bayadan jay utang ko, maray. Ay, agyaman ak maray. Tanalagip mo matlaang nga agbayad. Amangan ngamin numaunat day to'y buok ko no jak agbayad. Sapay nanginan sa tipan ang bayad mo iti day ta panagpakulot mo. Nangina talaga, amaray. Nangina ti agpapintas. Na, sige, umunag ka maray. Ta ipakitaken ka jay inlistak nga utang mo. Nakita kat anagapo ka di tabalay da maribanang, maray. Napanak man nagbayad iti utang kaw, tauy-uyawendak meten, apagchichismisan. Kasanom nga amaw nga uyawanda ka. Ay na, maray, mangmangag ko dagiti istoryayo. Ngamain, nagpigsa ti ala jay inorder ko at chismis antena. Aya, at dagayam kasta. Kawan, katapno sandakon nga uyawan apagchichismisan, agbayad akaun. Kababain mo't akan ka, maray. Sapay, bagay mo day tabuok mo, akulaw. Ay, kayat mo asawan, maray. Pimintasak ka nagpakulaw. Wan, maray. Talaga apimintas ka. Ay, no kasta nga raud, agbayad akaun, maray. Ay, nagmayatan. Kasla kumakan ka amin ang nakautang dito tersinak, ay di nagsayaat, ha? Umay kano ni Marituyang dito'y tersena, maray. Dito'y tayo kano nga giinistorya. Kasta, ti kunana. Wen, maray. Agbalon kano iti merienda tayo. Kaya't mo asawan. Agmalmalam manon, dito'y tersina kaon. Kat sigud mo't akas tayo nga agkukumaray. Agmalmalam tayo dito'y, aginggat maibusan tayo iti istorya. Nakabayad nga minan ka. Iso arom warlatan no kay kayat na. Ay, wen Ay, saan pa'y ka nga ag-online? Tajay kwarta na, pinagbayad na kada tayo, ang nakautangan na. Nasaya at mo't, tadituyan tersina ka umay gumatang. Ay isupay ang mapaglakwak. Ay, katwen may mayat ti kasta, maray. Ay toyang. Tapno mapagtali na edi nasaya at apanagdidin ng gayong agkukumare. Agbayad ka iti nakautangam. Tapno awan pagbutbut ngam nga utang. Hala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.